Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди даӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и лэжьыгъэр еублэ. Щӏыдодзэ ди литературнэ зэӏущӏэхэр программэр. Адыгагъэ, адыгагъэ дыщэ, псэм и щӏасэу уи уэрэд яус, зэхэтыкӏэ нэхум и нагъыщэу къытхуогъэщӏыр адыгэ нэмыс. Адыгэ нэмыс, адыгэ нэмыс, хабзэ дахэу адыгэ нэмыс. Адыгэ нэмыс, адыгэ нэмыс, хабзэ дахэу адыгэ нэмыс. Ди даӏуэгъу лъапӏэхэ, нобэрей ди нэтыныр зытеухуар иджыпсту зэхэфха адыгэ нэмыс уэрэдыр зи ӏэдакъэщӏэкӏ, Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэ усакӏуэ, Хэку зауэ иным и ветеран Хьэнфэн Алимщ. Мы лӏым и гъащӏэ гъуэгуанэ хьэлъэурэ къекӏуэкӏами, куэд хузэфӏэкӏащ, цӏыхухэм ящымыгъупщэжын зыщӏ ӏуэхугъуэфӏхэри илэжьащ. Тхылъкӏэ къапщтэмэ, Хьэнфэн Алим Мэзан и къуэр 1793 гъэм июлым къыщыхъуащ Хьэтӏохъущыкъуеижьым е нобэрей Зеикъуэ къуажэм. Иужькӏэ быныр къэӏэпхъуэжащ Малэ Зеленчук икӏи и сабиигъуэмрэ щӏалэгъуэмрэ абдеж щрихьэкӏащ. Зэрыжиӏэжу щытамкӏэ, 1793 гъэм я къуажэ советым мафӏэс къыщыхъури пэжыр зэрыт, къыщалъхуа махуэр зэрытха тхылъыр хисыхьри, ямыгъуэтыжыр гурыгъуазэкӏэ зэфӏагъэувэжащ. Пхэнж хъуащ а ӏуэхугъуэри. Алим и шынэхъыщӏэ Ибрэхьим тхылъкӏэ нэхъыжьыгъуэр лъагъэсри, езым япэ дзэ къулыкъум яшащ. Ар щхьэкӏуэ зэрыримыкъу щыӏэтэкъыми, къищӏ-нищӏми, езыри дзэм яфӏыхыхьащ. Пэжу, ар зауэм зэуэ ӏуагъэхьакъым, атӏэ Грознэ лъэныкъуэмкӏэ яшэри, кхъухьлъатэ ӏэмалхэм хурагъэджащ. Адэкӏэ Алим яхэхуащ ещанэ Украинэ фронтым и дзэ пакӏэхэм, нэхъ тэмэму жыпӏэмэ, тхущӏрэ ебланэ фочауэ корпусым. Абдежым щригъажьэри, и псэ емыблэжу нэмыцэдзэм ебгъэрыкӏуащ. Яхэтащ Румыниер, Молдавиер, Болгариер, нэгъуэщӏ къэралхэмрэ хэгъуэгухэмрэ хуит къэзыщӏыжахэм. Алыхьым имыухамэ, зауэм уи ӏэпкълъэпкъ пщыкӏутӏыр узыншэу укъыхэкӏыжыфынущ. Ар зи насып къихьахэм ящыщт Хьэнфэн Алими. И лъахэм къигъэзэжащ сержант дамэтелъэ телърэ Отечественная война орденым и япэ нагъыщэр, Славэм и ещанэ нагъыщэр, медаль зыбжанэ и бгъэм хэлъу. И зауэлӏ фащэр зыщихыжыным нэсатэкъым къызыпэрыкӏа езым и егъэджакӏуэ ӏэнатӏэм щыпэрыувэжам. Хьэнфэн унагъуэр ижь лъандэрэ ӏэщӏагъэхэм, сурэт щӏыным, тхыпхъэщӏыпхъэхэм хуэӏэзэу къокӏуэкӏ. Алими зэрыцӏыкӏурэ дихьэхт сурэт щӏыным. Пасэ дыдэу игу къигъэбырсеящ и щхьэм къихьа усыгъэхэм, ауэ нэсу и усакӏуэ хъэтӏ иӏэжу абым зыкъыщигъэлъэгъуар зауэ нэужьращ. Тхьэм къритауэ сыт хуэдизкӏэ зэчий имыӏэми, Хьэнфэным къилъытэт и щӏэныгъэмрэ ӏэпщӏэлъапщӏагъэмрэ хигъэхъуэн хуейуэ. Арати, Къэрэшей-Шэрджэс къэрал педуниверситетым щӏыхьэри лажьэурэ къиухыжащ. Усэ тхылъ тӏощӏым щӏигъу абы адыгэбзэкӏэ къыдигъэкӏащ, ахэм ящыщ куэди нэгъуэщӏыбзэхэмкӏи зэрадзэкӏащ. Ауэ ахэм япэ иригъэщу езым нэхъ фӏэлъапӏэтэр япэ лъэбакъуэ зыфӏища и тхылъ щыпэлъхурат. Хьэнфэн Алим къигъэщӏакъым езыр зытеукӏытыхьын гъащӏэ, къызэринэкӏакъым жагъуэгъу дэзыщӏыкӏын зэман, итхакъым нэмыплъ зритыжын усэ. Мы ищхьэкӏэ зи гугъу тщӏахэм къинэмыщӏауэ, Хьэнфэным гушыӏэ дахэ хэлът, акъыл жант. И гушыӏэхэмкӏэ тхакӏуэр пэщӏэувэт ди гъащӏэр зыгъэбжьэгухэм, дыщихъумэт ӏейм, гъащӏэм къыщыхъу лъэпощхьэпохэм. А псори зымыгъэунэхуар зэгуэрми тхакӏуэфӏ е усакӏуэфӏ хъунукъым. Щхьэхуещэм итхам езым фӏэкӏа зыри еджэжкъым. Лъэпкъым и лъагъуныгъэр къэпхьэхун щхьэкӏэ абы и гъащӏэм уи къурмакъейм къэсу ухэтын хуейщ. Усакӏуэ нэсым ар хузэфӏэкӏт сыт щыгъуи. Зауэр, банэр, гъейр, гъаблэр абы хигуэфащ. И унагъуэкӏэ зыхэплъа гущӏыхьэ къудейр ирикъунт и ӏэр ехуэхын щхьэкӏэ. Ауэ Алим а псоми къезыгъэлар и цӏыхугъэ адыгагъэмрэ лӏы зэпӏэзэрыту зэрыщытамрэщ, ныбжьэгъубэрэ бын хьэлэмэтхэмрэ зэриӏамрэщ. Алим ирикъейтэкъым и ӏэзагъэм, ехъулӏэныгъэу иӏам, гуэкӏий хэмыту, и пэр дримыгъэзейуэ махуэ къэс лъэпкъым хуэуэкъулэт. Щапхъэфӏ хэти хуэхъуну и къекӏуэкӏыкӏам къритт абы ӏэмал, и щхьэр лъагэу ӏэтауэ цӏыхухэм яхэтыну. Абы щыхамэт щхьэхуещэхэр, пцӏыупцӏышэхэр, нэпсейхэр. И нэгур сыт щыгъуи зэлъыӏухат, гъэсэныгъэшхуэрэ щэн ӏэдэб екӏурэ зыхэлът. Зауэмрэ лэжьыгъэмрэ зи цӏэр игъэӏуа нэхъыжьыфӏым зэи ӏэщӏыб ищӏакъым сабийхэмрэ щӏалэгъуалэр гъэсэнымрэ. Ди лъэпкъымкӏэ къэмыувыӏэу, Алим и усэ урысыбзэкӏэ зэрадзэкӏахэр зыщӏэ, щыгъуазэ щӏэныгъэлӏхэм абы фӏы и лъэныкъуэкӏэ хэлъу хъуар езыхэм я щӏэблэм зэрыхэпщэнымкӏэ къызэрагъэсэбэпым дэ шэч лъэпкъ къытетхьэкъым. Уеблэмэ, сытымкӏи, и гъащӏэр къызэрикӏуамкӏи, и лэжьыгъэфӏымкӏи, и творческэ гъуэгуанэмкӏи Хьэнфэным щапхъэ зытрах цӏыху къызэрымыкӏуэщ. Илъэс ищӏым, бгъущӏым фӏэкӏар лӏы ныбжьыфӏщ, ауэ жьы хъуащ жэуэ цӏыхум зэи хужыпӏэ хъунукъым, псом хуэмыдэу зи сабиигур а ныбжьым итурэ зыхъумэфауэ щыта Хьэнфэн Алим хуэдэхэм. Ди нэхъыжьыфӏыр нобэ къытхэмытыжми, ар бэм зэи ягу ихужынукъым. Абы и усэ гъуэзэджэхэри ныбжьыщӏэхэм ящӏэу къытщӏэтэджэнущ. Ди дэгъу лъапӏэхэ, зэман къэнам фыкъыдогъэблагъэ Хьэнфэн Алим и ӏэдакъэ къыщӏэкӏахэу Гупсысэ уэрэд, Адэжь лъахэ, Зэгуэр, Гуэншэрыкъ, Хуарэм, Адыгэлӏ жыхуиӏэ усэхэм федэӏуну. Тенджызитӏыр зи ныбжьрей гъуджэ, я зэхуакум уардэу щыналъкъут, псэуэ диӏэ ди уэрэд телъыджэ, щыӏэкъым Кавказ узыпэтлъыт. Жьапщэу щыӏэгъахэм я нэхъ бзаджэр дощӏэж адыгэщӏым щыдыджащ, ар урыс пащтыхьым и щӏэпхъаджэт, жьэгу мамырхэм гуауэу щыуджащ. А леягъэр пхужымыӏэу жагъуэщ, мащӏэкъым гухейуэ игъэгъар, гъыбзэхэм щӏэжьыуэ нэщхъеягъуэр я гъумылэу хэкум икӏыгъащ. Ди гур яхуэузт пэӏэщӏэ хъуахэм, дыщалъхуауэ адэжь хэку Кавказ, хамэ хэку пшахъуалъэхэм къинахэм я псэр уэ къыпхуеӏэу ящӏ нэмэз. Хуитыныгъэ, хуитыныгъэ дыгъэ, уафи щӏылъи лъэ тегъэувэж, адэжь лъахэм зи псэ къыхуэгугъэу щыӏэ псоми уэ ягъэӏуэтэж. Ирехуарзэ адыгэ макъамэр, адыгэ нэмысыр ирепсэу, ди цей зэгъым, маисэ ди къамэм я хъыбар щаӏуатэу дуней псом. Адэжь лъахэ, адэжь лъахэ, уэ ди адэжь лъахэ, ныбжьрей Кавказым и ӏумэт, ди гугъапӏэ, ди гугъапӏэ дахэ, ди нэхугъэ, ди дуней жэнэт. Адэжь лъахэ, ди щӏыналъэ лъапӏэ, дэ допсэу куэд щӏауэ удиплъапӏэу. Дэни къикӏыу бийхэр къытхуэджадэт, джатэр адыгэӏэм ӏэщӏэмыкӏт. Арщхьэ икӏэм урыс пащтыхь джатэм къихьа гуауэр ноби гум имыкӏ. Адэжь лъахэ, ди щӏыналъэ лъапӏэ, дэ допсэу куэд щӏауэ удиплъапӏэу. Зэман дыджым утӏихащ ди лъахэ, хамэ хэкухэр дэ тхуэхъуащ бысым. Дынэкӏуэжмэ, ӏуащхьэмахуэ лъапэ, уэ дыныпхуэупсэу дыщӏэсынт. Адэжь лъахэ, ди щӏыналъэ лъапӏэ, дэ допсэу куэд щӏауэ удиплъапӏэу, уэ удигугъапӏэщи хамэщӏым, адыгагъэр тхъумэу допсэуф. Арщхьэ адэжь лъахэ, уэ уи куэщӏым гугъу дыщехьми дэркӏэ нэхъыфӏт. Адэжь лъахэ, ди щӏыналъэ лъапӏэ, дэ допсэу куэд щӏауэ удиплъапӏэу. ӏуащхьэмахуэ уэсу телъым, жэщми махуэми нэпсыр щӏож. Щӏым и бынхэр щикъухьащи, магъыр ар имыщӏэу еш. Сыт ди лажьэр ди хэкужьыр, дымылъагъурэ долӏэж. Дынэшэж уи деж нэхъ псынщӏэу, адэжь лъахэу Къэбэрдей. ӏуащхьэмахуэ дымылъагъуми, я нэхъ дахэу щӏэтщ ди нэгу. Хамэ щӏыпӏэм дыщыпсэуми, дрогушхуэр ди хэку. Сыт ди лажьэр ди хэкужьыр дымылъагъурэ долӏэж. Дынашэж уи деж нэхъ псынщӏэу, адэжь лъахэу Къэбэрдей. Ди анэ дахэу ди хэкужьыр, ди нэхъыжьхэр димыӏэж. Хамэ щӏыпӏэм дыкъыумынэу, дурибын къэдынашэж. Сыт ди лажьэр ди хэкужьыр дымылъагъурэ долӏэж. Дынашэж уи деж нэхъ псынщӏэу, адэжь лъахэу Къэбэрдей. Ди анэ дахэу ди хэкужьыр, ди нэхъыжьхэр димыӏэж. Хамэ щӏыпӏэм дыкъыумынэу, дурибын къэдынашэж. Дынашэж уи деж нэхъ псынщӏэу, адэжь лъахэу Къэбэрдей. Зэгуэр, зэгуэр адыгэм тенджыз Фӏыцӏэ гъащӏэ гъуэгуанэ къыбликӏуащ, къэякъ шагъдий къэс лӏищэ тесу уи толъкъун лъахэ щызекӏуащ. Икӏи апщыгъуэм тхущӏэбупскӏэу лӏы бланэ мащӏэкъым тхупӏар, къалъыс мыгъуагъи ядэбгуэшу мымащӏэ нэхэу зэтупӏар. Щыӏэщ апщыгъуи мыӏущыгъэ, лӏыгъэм акъылыр къыщӏымыгъу, сэшхуэм ӏэдэбыр ӏэщӏыб щищӏи, цӏыхур ящэну къыщадыгъу. Къытхэтщт лӏы ӏущи лӏыгъэ хэлъу, гуфӏыцӏэ-фыгъуи къыкъуэукӏт, иригъэпсыхт ар къыфӏэщӏыжу, гъащӏэм пылъхьэншэу шэуэ пхыкӏ. Щыӏащ ныбжьэгъухэ мыхъумыщӏагъэ, цӏыхубэм я гур зэпызыщӏ, ялъагъурт бийхэм я тӏасхъапӏэр, къиджадэрт куэдрэ ахэр дищӏ. Плъэгъуащ а псори тенджыз Фӏыцӏэ, гъуджэ щхъуантӏэшхуэу псэ зыӏут, зысплъыхьу, уэри сыпхэплъыхьу уи жэнэт ӏуфэм сэ сыӏутщ. Икӏи солъагъур шапсыгъ къуажэу мыбдеж зырызхэу щикъухьар, я адэжь лъахэ ямыбгынэу псэуныр зи насып къихьар. Гуэншэрыкъ. Тенджыз Фӏыцӏэ, тенджыз Фӏыцӏэ уардэ, уи ӏуфэшхуэм аргуэру сыӏусщ, уи толъкъунхэм адыгэ сэламкӏэ щабэу, гуапэу сыкъыслъагъэӏус. Мывэ зэмыфэгъухэр зэщӏэжьгъыжьгъэу джэшыдз щӏыкӏэу сэ къысхуракӏут, си гум жеӏэ, хэт ищӏэрэ, ахэм къахэкӏынкӏи мэхъур зы налъкъут. Дыщэкӏ ӏэпэӏэсэм ахэр хуэдэщ, я къарум зэгуэри щымысхьыж, жэщи махуи мывэ ягъэжджыджэ, зэмыфэгъу, зэмыщхьхэу къытхуахьыж. Ахэм нэфӏкӏэ сыт щыгъуи сахоплъэ, я ӏэщӏагъэм срихъуащ хьэщыкъ, мывэ зэщыхъуэнкӏэрэ ящӏахэм къахэсхащ адыгэ гуэншэрыкъ. Си лъэпкъэгъухэр я хэкур ябгынэу хамэ кхъухь щхьэхуещэхэм щисам, хэкӏуэдахэм ящыщу мымащӏэ гуэншэрыкъ зылъыгъхэу къыплъысар. Тенджыз Фӏыцӏэ, тенджыз Фӏыцӏэ уардэ, уэ а псори уи нэгум щӏэкӏащ, мывэ пэжым гуэншэрыкъ сурэтыр уи толъкъунхэм къыхебгъэхъукӏащ. Хуарэм. Сӏыгъщ си ӏэ. нэгум къищу зы мывэ телъыджэ. Ар къыщызогъуэтыр тенджыз Фӏыцӏэ ныджэм. Адыгэшым и щхьэр ӏупщӏыбзэу къыхоплъыр, зэм лъыр игъэдийуэ, зэм къызэщӏигъаплъэу. Атӏэ ар толъкъунхэм хэтщ я нэ хужьыбэм, псы шыугъэ дыджым шы ешар хоӏубэ. Щӏахъумащ тхьэкӏумэр толъкъун хужь тхъурымбэм, нэхъри ин хъуа хуэдэщ шым и нэ хужьыбэр. Фыбеяу, толъкъунхэ, хуарэр щӏэвмыӏубэ, фи шыугъэ дыджым ар хэвмыгъэӏубэ. Тесащ абы бланэу зэуа адыгэлӏыр, шыр зыхуея кхъухьым уӏэгъэшхуэу илъыр. ӏутащ шыр хы ӏуфэм, щыщу икӏи гуӏэу, зыхэт гузэвэгъуэр зэуэ къыбгурыӏуэу. Хуарэ лъэщ губзыгъэр псэм щӏемыблэжар ящыщт хамэщӏ кӏуэхэу зи вагъуэ ижам. Сӏыгъщ мывэ телъыджэ, тхыдэр къигъэятэу, сфӏощӏ Истамбылакӏуэ гъыбзэр къысхуиӏуатэ. Истамбыл гъуэгущэри нашэгъащи, си къэшэну дахэри жылэм къыдэзнауэ. Истамбыл сашэж зорео. Ой, си шыпхъу нэхъыщӏэ гущэр зэрыщхьэц барини, ди дэ зэрыбынурэ сэ къысщӏэрыщӏауэ. Ой, Истамбыл сашэж зорео. Ой, мы си шынэхъыщӏэ гущэм шыгур къызэщӏещӏэр, шыгур зэщӏэщӏауэрэ бжэӏупэм къыӏутщи. Истамбыл сашэж зорео. Истамбыл сашэж зорео. Адыгэлӏ цыкӏэ щӏагъуэ къытеблэблу щӏакӏуэ фӏыцӏэ блыным пылът, бащлъыкъ хужьри гъусэ пэжу абы екӏуу къыбгъурылът. Ахэр ейт адыгэлӏ бланэм, гъащӏэ тынш зымыгъэщӏам, зэхэсхащ сэ яӏуэтэжу абы фӏыгъэу игуэщӏар. Икӏи ар си нэгу къыщӏохьэ, къимыкӏуэтрэ мышынэж, Ибрэхьим алъп хахуэм тесу бгырыс къуажэм къыдохьэж. Къихьыжащ хъыджэбз цӏыкӏу гуэрэ бзаджэнаджэм идыгъуар, Тыркум къикӏа сондэджэрым ӏэщӏыхьамэ имыгъуат. Тхьэмыщкӏэбэм къащхьэщыжу ар беижьхэм япэувт, яжриӏэт, лӏыгъэ фхэлъмэ, фэ зырызу фыкъэув. Ар зэгуэрым бий дзэ хъушэм къуакӏэбгыкӏэм къыщегъуэт, щыӏэж кӏуапӏэр щыхупӏейщи, къегуэуахэщ зыкъыдэт. Ибрэхьим шэр иухыхукӏэ бий шу куэд иреудых, щымыхъужкӏэ щӏакӏуэр дамэу бгыщхьэм бгъэуэ къолъэтэх. Яӏэщӏокӏри щӏохьэж мэзым, и быдагъэщ адыгэлӏ, Си псэр пыту сыпсэухукӏэ сэ сыхъункъым зыми пщылӏ. И щӏакӏуэшхуэр игъэувмэ, зэфӏэмыщӏэ пщыӏэ мэхъу, Алъп лъэрыхьыр ауз ӏэджэм фӏыгъэм хуеӏэу щегъэлъэхъу. Пщыкӏубгъуанэр кӏуэрт лӏыщӏыгъуэу, щимыгъэтт зэрыхьзэрийм, хуитыныгъэм щӏэбэн цӏыхухэр тепщэ гупым ягъэбийт. А лъэхъэнэм Ибрэхьимыр хыхьэхэкӏыу щытыгъащ, нэгъуэщӏ лъэпкъхэм къахэкӏауэ ныбжьэгъуфӏхэр иӏыгъащ. Яхэтт ахэм урыс лъэпкъи зи щыпкъагъэр зыгъэпэж, я ӏэщӏагъэм къигъэщӏауэ мы хъыбарри яӏуэтэж. Я ӏэрыкӏыу чырбыш хьэкур къуажэм япэу дэувар Ибрэхьимым и псэупӏэм ягъэщӏагъуэу щӏэуват. И къуажэгъу биижьхэр хэкум фӏыгъуэ ижэм хигъэтащ, и уэнжакъыр ахэм жэщкӏэ мызэ-мытӏэу якъутащ. Лэжьакӏуэбэр я пщылӏыпӏэм къикӏ щыхъуауэ гъэр екӏуэкӏт, къащэхужырт цӏыхум я щхьэр къамыгъанэу щхьэж и лъэкӏ. Мы дунейм захуагъэм щыщу зы мэскъалкӏи зыхэмылъщ, ди зэманым хабзэу зекӏуэр зыщэхуж уэ узипщылӏщ. Сыт зищӏысыр а псэукӏэр? Цӏыхухэ, фи щхьэр хаутащ, къызэпсэлъу Ибрэхьимыр пащтыхь властым иубыдащ. Сыбыр жыжьэр хуащӏ хэщӏапӏэ, щалъхуа хапӏэм щогуӏэж, абдеж гъащӏэр зэрыгуащӏэу щиухауэ яӏуэтэж. Угрум псым деж шыргыз лӏыжьри Ибрэхьиму хэслъэгъуар хуитщ жиӏэну шэч хэмылъу мы ди къуршхэм щалъхугъащ. Хэт жыхуаӏэр адыгэлӏщ ар жаӏэу укъоупщӏам, уэ жэуап абы ептынур занщӏэу умыщӏам. Сэ бжесӏэнущи къедаӏуэ уэ зэгъащӏэ ар, нэгъэсауэ адыгэлӏыр арщ зэрыщытар. Псалъэ птырэ бгъэзэщӏэжмэ, уэ уадыгэлӏщ, уи ныбжьэгъур бгъэпэжыфмэ, уэ уадыгэлӏщ. Къимыкӏуэту бийм пэщӏэтыр мис ар адыгэлӏщ, лӏыгъэ пхэлъмэ, уэ уадыгэлӏщ. Ижь-ижьыжым пасэрейхэм жаӏэу щытыгъащ, е улӏын, е улӏэжын апхуэдэу ягъэсащ. Адыгэлӏыр хэкум щхьэкӏэ и псэр итыфынщ, ди адыгэ лъэпкъым и пщӏэр лъагэу иӏыгъынщ. Псалъэ птырэ бгъэзэщӏэжмэ, уэ уадыгэлӏщ, уи ныбжьэгъур бгъэпэжыфмэ, уэ уадыгэлӏщ. Къимыкӏуэту бийм пэщӏэтыр мис ар адыгэлӏщ, лӏыгъэ пхэлъмэ, уэ уадыгэлӏщ. Фэ федэӏуащ ди литературнэ зэӏущӏэхэр программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьа Радзин Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Ажий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.